Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене ҫак тапхӑрта ҫӑмӑл килмест. Анчах та Раҫҫейре пурӑнакансем ҫак самантра Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансен хуйхине пайлаҫҫӗ. Вӗсене ҫирӗплӗх сунса чунпа пӗрле пулнине палӑртаҫҫӗ. Студентсемпе шкул ачисем те мирлӗ пурнӑҫ хакне пӗлеҫҫӗ, салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти Архипов генерал-майор ячӗллӗ кадет шкулне ҫӳрекенсем ҫар пурнӑҫӗн йывӑрлӑхӗсем пирки аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсем те яланах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма хӑнӑхнӑ. Раҫҫей салтакӗсемпе вӗсем чунпа пӗрле пулнине палӑртса, вӗсене тав туса хавхалантарма кунта ӑс пухакансем шкул картишӗнче Z паллине эрешлерӗҫ. Аслӑ класс вӗренекенӗсем ҫак паллӑн пӗлтерӗшне те аван пӗлеҫҫӗ. Кадетсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса пӗрин хыҫҫӑн тепри рете тӑрса Хӳтлӗхшӗн, миршӗн тенӗ паллӑна сӑнласа пачӗҫ. Шкул картишӗнче шӑплӑхра тӑрса салтаксене сума сунине палӑртрӗҫ вӗсем. Паян эпир Раҫҫей салтакӗсене хавхалантармашкӑн акцинче хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн салтаксене сывлӑх, киле чӗрӗ таврӑнма сунатпӑр. Студентсем те хамӑрӑннисене хавхалантарма ятарлӑ акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем Ҫӗнтерӳ паркӗнче пухӑнчӗҫ. Кашниех Раҫҫей, Чӑваш Республикин ялавӗсене ялкӑштарчӗ. Студентсем те Луганск тата Донецк халӑх республикинче вырӑс халӑхӗпе пӗрле пулнине палӑртса ҫӳл тӳперен курӑнакан паллӑсене эрешлерӗҫ. Ҫавӑн пекех 2014 ҫулта Крымпа Севастопольте пурӑнакансем Раҫҫей йышне кӗнӗ. Ҫак пулӑма паллӑ туса Крым ҫуркуннене кӗтсе илме хатӗрленчӗҫ ҫамрӑксем. Эпир кунта килнӗ Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗ ячӗпе. Эпир чӑваш молодежӗ. Эпир кунта килнӗ хамӑрӑн чӑваш ҫыннисене хавхалантармашкӑн, хӑшсем хальхи вӑхӑтра пурӑнаҫҫӗ Донбасра. Миршӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, салтаксен хастарлӑхӗпе хӑюлӑхӗшӗн, офицерсен ҫирӗплӗхӗшӗн. Ҫак сӑмахсем паян ҫамрӑксемшӗн чуна ҫывӑх та чӗререн тухакан сӑмахсем пулса тӑчӗҫ.